¿Quién no tiene un secador de pelo en su casa? Esta herramienta infalible para la belleza. Por supuesto. Los diferentes usos son, paro de contar. El primero que les voy a enseñar hoy es cómo planchar la ropa con el secador de pelo. Agarramos una prenda ligera. Cuando estamos apuraditas necesitamos salir y tenemos la ropa recién salida de la secadora con una arruguita o la sacamos del closet o la gaveta, la guindamos en una percha, ¿verdad? Y le rociamos un poquito de agua. Sí. Les recomiendo que sean telas obviamente suaves, algodoncitos, sedas. Le rociamos un poquito de agua en el área arrugada y a una distancia prudente en aire caliente colocamos el secador para cabello. Claro. Inmediatamente obtendremos resultados deseados. Porque va a desarrugar. Pero eso que dices que es muy importante de tener una distancia prudente es para no quemar la tela. Claro, porque a mí me ha pasado que yo he echado a perder vestidos por estar apurada de hacerlo con el secador y me lo ha quemado porque la secadora es potente. Tienes que hacerlo, exacto, un calor prudente. Después lo secas y lo dejas que la tela se relaje. Muy bien, Si Marta. se te mancha la ropita también, la lavas y le pones el secador de pelo y evitamos pues meterla en la secadora. Esto pasa muy comúnmente. La cera de las veladoras se nos tira, sobre todo esas velas que no tienen el envase, sino que están sueltas. ¿Cómo la quitamos de la mesa? Exactamente. Y sobre todo en esta época de los enamorados que vamos a usar muchísimas velas. Se nos riega la velita y sobre la madera colocamos el secador con aire bastante caliente sobre la pieza de cera. Después la vamos a remover suavemente una vez que se derrita y utilizando un spray con una toallita de papel, removemos el exceso de cera que queda en la mesa. Ay, mira, y sale facilito. Otro remedio infalible, como digo yo, es el de las etiquetas. Muchas veces nos quejamos que las etiquetas están súper pegadas de los Muchas productos. veces tenemos que hacer regalitos y no sale el precio, queda como esto blanco así y Le colocamos se ve el feo. aire caliente para que el adhesivo afloje y desprende fácilmente. ¿Y también Si no, se puede usar un poquito agua? de spray. Sí, señor. Agua, Otro que es a ver. espectacular es para secar la pintura de uñas, ¿verdad? Cuando nos estamos pintando las uñitas y nos secamos las uñas con aire frío. Aquí lo ponemos con aire frío, porque si no nos podemos quemar un poquito. Exacto, sí, tiene que ser aire frío. Aparte de eso, si quieres que sea más rápido, colocas las manos en un chorrito de aire fría, un chorrito de agüita fría y le colocamos el secador y así es más fácil. Aire frío ¿A qué siempre. distancia recomiendas que sea? Una distancia así, más o menos a esa distancia. Es aire frío, pues no hay problema de que se derrita la pintura ni nada, porque fácilmente lo podemos secar. Este próximo consejo le va a encantar a nuestro Johnny porque él es el más friolento de la casita de Despierta América y él siempre se está quejando de que todo está muy helado, de que todo le da frío. La secadora también nos puede servir, ¿verdad? ¿Cómo no? El que quiera dormir calientico, Johnny, te recomiendo. Si quieres dormir calientico y acolchadito, además que me da mucho calorcito, esto me encanta. Colocamos inmediatamente antes de dormir, vamos a colocar el secador de pelo calientico sobre las sábanas. Así no vamos a evitar también, ahorramos electricidad y dinero al no comprar las cubiertas estas térmicas. Pero también hay algo muy rico. Eres de lo que se te enfrían los piecitos muy fácil. Ay, horriblemente. Los pies, yo me tengo que poner unas medias bien gruesas como esta para poder... Aquí tengo tu remedio infalible. El remedio infalible, metes el secadorcito de pelo calientico dentro de las mediecitas. Una vez que se calienten, las metes en tus piecitos y se acabó. Espérate, vamos a ponerla entonces. Oye, y con el frío que está haciendo ahorita en muchas partes del país, que todavía sigue nevando, esto nos saca de mucho apuro. Claro que sí, camita caliente, mediecitas calientes, a dormir sabroso. No, y también la pijama, cuando nos estamos cambiando para el trabajo en la mañana, calentarlo un poquito, porque luego ponernos la ropa helada es como que, uy, demasiado feo. Bueno, a dormir rico y a utilizar el secador de pelo. Muy bien, mi querido Johnny. A descansar. Mi querida Marta, gracias por estos consejos. Y amiga, haga del secador del cabello su aliado en su hogar.